Супер баяннан супер сыйлықтар. Менің сатуда 5 жылдық тәжірибеммен қоса 10-нан астам кітап, 100-ден астам видео сабақтар жиынтығын қазақ тілді бір кітаптан алғыңыз келеді ма? 13 тамыз күні басталатын Сату құпиясының келесі маусымына тіркелу басталды. Келген клиентке сатудың су жаңа 27 техникасын небәрі бір аптада 5000 теңгемен меңгеріп қалдым. 1 тамызға дейін тіркелгендер үшін бағасы небәрі 5000 теңге. Алғашқы тіркелген 12 адамға жақын арада шығатын қазақ тілді сату өнері кітабын тегін алу мүмкіндігі бар.